Gɔaa ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, ci lɔcdä tɛth kä ci lɔcdä gɔaa ɛn dämandun Yäär. So cä ben walɛ kɛ cäŋ 25 kä pay 9, ruɔ̱n 2025. Pan cä guɛc kɛ 23. Inɔ ni ruɔ̱n ɛ jɛ duɔl na bɛ la ɣöö na busy. Jɛ la tekɛ guay dit tɔ̱. Dee lar ɣöö dee lar nɛr mal kiɛ dee lar tɛth lɔaac yɛn Nuɔɔrä. Kɛ ta̱a̱ dɔ̱ guur kɔr ɣöö jɛ kiɛ yɛn my viewers kɛ ta̱a̱ dɔ̱ luäk yɛn. Luäk yɛn a lɔŋ luäkdun. Ɛ highly appreciated one kɛ ɣöö mɛn lät yɛn ɛ very hard work and very tough. Inɔ. Tɛɛ lɔcdä kɛ yɛ kä tɛɛ lɔcdä bä kɛ Nuɔɔr kɔ̱kiɛn tin gaat Nuɔɔr ti tekä participation kä ɣöö lät Nuɔɔri kä maari guaari. Inɔnɔ mɛn dämaari kɛ nyiɛ maari kɛ tin lät kä ɣöö nɛ bumbum mɛ ci kɔn wi̱cda riɛt thi̱n mɛn comedian diaal tin lät caap ti jɔc i̱ ku kɛn ŋɔak dramatize ti ku relate kɛ ta̱a̱ dee Nuɔɔr luäk. So da lar i̱ tɛth lɔaac, lar i̱ piny kɔn diaal tɛth lɔaac tin lar lɛr aŋun. Inɔnɔ. Ci lɔcdä tɛth lar ɛ deacon diaal kɛnɛ pastor tin pal kɛ kui̱dan kɛ kui̱ riɛk mi kɔn jɛkɛ lar ɛ kɛ tɛth lɔaac. So ɛn ɛn walɛ, go̱o̱r ɣöö bä ben ka agenda mi agenda ni cop diɔ̱k bä ruac ɛlɔ̱ŋ walɛ. Cäŋ cɛ bia gua̱a̱ bɛɛr dɔ̱ bakɛ lat in brief. Bä tɛ gua̱th diɔ̱k ti bä com ni kɛ thöp thi̱n kä bä tɛ gua̱th da̱a̱r ɣöö ti bä com ni thöp thi̱n kɛ gua̱a̱ kɛl mi bä ɛ la lɛr mi bä raan mi a gua̱a̱ bɛ la lɛr. La agenda nhiam. Bɛ tok kɛ wut jäŋ mi cɔal i̱ Adut Sibit. Inɔn wut mi political activist kä South Sudan. So bɛ tɛmɛ bä lar yɛ kɛ kui̱d yɛn Nuɔɔrä. Kɛ yɔɔk kɛ guut video bɛ lar duɔɔr kɛ thok wa̱i̱dä mi tɔɔt athin. Kɛ bɛ kulɛ wä liŋ kä bi ji̱ South Sudan kɔŋ bi kɛn wä liŋ ɛn mɛn cɛ lat mi gɔaa. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ɛn bä ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ thuɔ̱k agenda kä nɔmɔ, bä ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Panom Kɔaŋ Tɔp. Inɔ, Panom Kɔaŋ Tɔp mi raan duël Kuɔth bä ruac kɛ kui̱dɛ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kä bä ruac kɛ dɛɛk in la dia tuɔɔk in da̱a̱k Nuɔɔrä kɛ jɛ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn i̱ gɔaa kuan wä thi̱n. So agenda nhiam cɛ lar yɛn ɣöö bɛ lat kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Adut Sibit. So Adut Sibit ci ruac canɛ guic kɔn diaal ram mi political activist. Extreme, I mean extremist kä politic. So jɔɔc ɛ ram mi tekɛ ŋa̱t mi lät mi dee gɔaa bä politically. Dee te mi dee luäk na. But tin cɛ lat kɛn ti. Ɛ la riɛt tin cɛ lat cɛn bi lan ruacdɛ kɛ liw ba riɛt tin cɛ lat tin kumin. Jɛn cɛ gaak kɛ wut ɛn di̱i̱t ɛn lawyer wut ɛ cɔal Kur Luaal. Mɛn defend lawyer kä Gat Macar. Yɛn cɛ gaak jɛ kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ ca first trial show. Here I mean ca lat kɛ jɛ ki luk in nhiam mi ta̱a̱ ɛ guic kɛ luk jɛ kɛ cɛŋ in nhiam mi liɛŋ kɛ ɣöö bi Gat Macar bɛ tekɛ luk. Kä dɔ̱ ba ŋa̱t ba nɛɛkɛ ba guic nɛy tin ku defend lawyer kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin passport tin go̱o̱r ɣöö dee thuɔ̱k lat. So gua̱a̱ mɔni ci wut ɛmɔ cɛ wä pɛl thi̱n cɛ thuɔ̱k cɛ wä lat. So tiɛ kɛ ruany ti a lat wut mi cɔal i̱ political extremist kä South Sudan mi cɔal i̱ Adut Sibit. Adut Sibit cɛ wut mi cɔal i̱ Kur Luaal cɛ jiök ji̱n Kur Luaal la mɛn ci lat. So mi di̱i̱t mi jak community dan no̱ŋ jɛ puc ci community dan ci pal. Kä cɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö ci nɛɛ kɔn tëë ca näk ci riɛmdiɛn ci kuɛth li̱th. Ki ci riɛmdiɛn ci kɔk nɛy tëë ca näk ɛ Nuɔɔrä. Inɔnɔ cɛ jiök Nuɔɔrä ri yikɛ nɛɛ kɔn ŋuan ci kɛn kɛ näk. Cɛ nyɔk jiökni mɛn dɔ̱diɛn ala Nuɔɔrä. Ci nɛy wä kɛ kɔn ja̱a̱ŋ la ben kɛn kä poth kä gua̱a̱n te nɛy thi̱n. Tɛ mi ji̱n wi̱i̱ kä räŋ tëë ci ŋuan kɛn te ni Nuɔɔrä thi̱n. Ɛn diɛw jɛ ja̱ŋ a biɛl laŋ mi ci raan ŋɔɔk. So ci ruac inɔnɔ. Nɔmɔ a mi bec bec mi ji̱n guic cɛ gaak kä cɛ jiök ni ŋäcɛ a gɔaa kä ram mɔ political extremist. Bi word extreme bi wä kam raar kä dictionary bi ŋa̱c in wä lot in ŋɔ. Inɔ ram la figure cɛ rɛ journalist. So political extremist ram mi kut tin tekä politic bɛ ka analyze kä bɛ te mi laar mi la thɔk. Kä cɛ ruac mɔ cɛ lat mi nyuɔn ɣöö la kɛn ci kärɔ dif lat kɛn ja̱a̱ŋ ni ɣöö thee ram bi kac raar a kɔn mi bi thuɔ̱k mi bi duundan bi kɔn lat bɛ guɛl. Whether kua mi jiɛɛk kiɛ mi gɔaa. Banɛ dhil cuɔ̱ŋ as twice. Nɔmɔ mɛn kuay lat kɛ yɛ kɛ jɛ ɣöö kɔn nɛy ti ŋuan ruac na jiök yɛ wuni ja̱a̱ŋ cikɛ rɔ̱diɛn kɛp kɛɛl kɔn Nuɔ̱ɔ̱r bä can rɔ kɛp kɛɛl. Kɛ ɣöö mi ci nɛy ti rɔ kɛp la cikɛ rɔ ŋi̱i̱c yɛ kɔn ja̱a̱ŋ kä lät kɛn kɔn kä dueer. So dee kɔn rɔ dhil kɛp. Dee kɔn ku tiam la te kɔn kui̱ kɛl. So ci Nuäärä kɔn tin ca moc yio̱w ci kɛn nhɔk. Inɔ. Kä Nuäärä kɔn ya moc yio̱w bä jɔɔc ɛ gual kɛ kueth bä. Ci kɔn kueth kɛ kam kiɛn ja̱a̱ŋ ci kɔn liŋ. But kueth ɛ social media ja̱a̱ŋ bä. Kä kueth ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ betrayal nɛy ti kɔk nɛɛkiɛn. So kueth tɔ̱ kɛn diaal ci kɛn kɛ liŋ kä kueth ni ciaŋ mi ca i̱ kueth kä ji̱ ram ŋäc ŋɔak. So kueth ji̱n kui̱ nööŋ kä ɣöö bi ŋa̱c in ɣöö ci bath ci ji̱n ram mi thil luɔt. Bi kulɛ ben kä line. Dee jɔɔc in ɣöö dee ji̱n human being. Ala kɔn ci kɔn practice ni political tribalism. Mëë tuɔɔk kɔn ɛ la ni nɛmɛ. Tuɔɔk jɛ la Gat Macar kɛ nɛy tin ji̱ Junub Sudan, 62 tribe kɛn diaal. Ci mat kä ɣöö ba ram mi dɔ̱ŋ ba dhil cuŋ kä ɣöö Salva Kiir ca jek ɛn ɣöö cɛ na bi naŋ nhiam kɛ mal. Ci Gat Macar kɛ Nuɔɔrä. Gat Macar kɛn dör ti jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Kɛn tëë ci mat ɛn ɣöö ba party ba Salva Kiir ba gɛr. Mi ca Salva Kiir gɛr dɔ̱ dee Gat Macar dee kɛ ɣöö ca ŋa̱t gɛr. Dee ram mi lät ɛ gɔaa dee ŋu lät bä ca dee wee mɛ a Salva gɛr. Dee ram mi lät ɛ jiɛk dee gua̱r moc ram mi dɔ̱diɛn dee lät ɛ gɔaa. So dee system dee gɛr dee na wee gɔaa jiɛn i̱ luɔtkɛ ɛ Gat Macar. Mëë ca ben lot ɛ ja̱a̱ŋ kä reflection nɔmɔ mëë kua nɔmɔ kua ben nyɔk ri̱t kɔn. Cua na ben näk door to door, cua ben näk, cua ben target Nuɔɔri, cua döt diaal tëë kɔn tëë te kɔr Gat Macar cua päl kööri tɛɛt thi̱n te ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn tekɛ thi̱n Bar Ghazal kɛn ja̱a̱ŋ te kɔ̱kiɛn ja̱a̱ŋ Bor ŋu tekɛ kɔr Gat Macar. Cu kɛn nɛɛkiɛn päl, cu kɛ döt kɔ̱kiɛn päl mɛ tɛɛt, cu kɛ go̱r in kɛn Nuɔɔri, cu kɛn kɛ cu target, cu kɛn kɛ näk door to door. Jiɛn ku Nuɔɔri duɔl kɛ kap kɛ gual go̱r nɛy. Mëë ci kɛn a näk, cɛ mɛ päl ɣän näk kɛn a duŋ 91. Gul kɛ tek kä ɣöö gul kɛn lɛl ni wen la dee tuɔɔk, thil ni mi kualɛ tuɔɔk. Kɛ ɣöö ci Gat Macar election lat kuan ɛ tuɔɔk kɛ jɛ ba na näk, ban nɛ kɔn i̱ kɔn ban kɛ revenge. Ala 91, la kɔn a guic ciɛ gua̱n nɔnɔ gua̱ thiak thiak. 91 recently, ni kɔn ɛ ti ruac ti ca, ciɛ ram ruac ca dap. Kɛ ɣöö dap ɣän 1989. 91 thiak kä ji̱kɛ kɛn ŋot tëëkɛ tɔ̱ kɛn Salva Kiir tëë dueecni mac pa̱ny thi̱n la kɛ wun ti di̱t. Ti ci cuɔp ni kɛ ɣöö cikɛ cuɔl cikɛ cuɔp ka dal stage. Kɛn ta̱a̱ mɔ. Gua̱a̱th thiak thiak. Ala 91 history dɛ kɛ li̱w yɛn Nuɔɔrä tin kɔ̱kiɛn ti ci bath yɛn gaat Nuɔɔrä. La bɛ jaa thiec kä gua̱nikun mi ti kɛ guur dɔaŋ kiɛ muɔɔr thiecɛ. Mëë dan i̱ tuɔɔk kiɛ täŋ tuɔɔk ni ja̱a̱ŋ ɣöö nakä kä baaŋ kiɛ cikɛ näk mi näk ɛ lät näk kɛn kɔn i̱ kɛn la̱t cua kul cu naar ɛ kul ɛ gaŋ. Cu kul a ko̱r mi cu kul näk ɛ kɛn tuɔɔk näk nath pa̱nykiɛn. Ɛ kɛn tuɔɔk corruption ɛ ko̱ kɛn kuak tëë kɔn i̱ aŋun kɛ i̱ täŋ kä kɛm. Ɛ kɛn cu lɛ jiɛn lɛl kɛn nal wiaa näk ni wi̱i̱ni wä kä wä thɛɛk nath wä kɛn kɛ pec kä i̱ kum i̱. So mëë jɔc cɛ tuɔɔk kɛ Gat Macar ka̱r raar ɣöö go̱o̱r kɛ näkdɛ. Cu kɛn cu wä la guur kɛn Gat Macar ɣä wa na näk wi̱i̱ni pek di wec inak na thi̱n mɛ wec kɛn Gat Macar ri̱t kɛ jɛ. Cu nar yu gaŋ jɛ ni kuul nööŋ lia̱a̱. So lia̱a̱ nööŋ kɛn ɛ kɛn yɛn Nuɔɔr nyuɔɔr ɛ yɛn nakä. Kiɛ nɛy la raan ɛmɛ go̱o̱r nɛy näkdɛ mɔ ji̱i̱dun a la go̱o̱r kɛ bia biɛt bia ka̱m nɛy nɛy bi nɛy näk ni nhiamdun. Kɛn ɛmɔ cɛ mɛn tuɔɔk. So cɛ dee tuɔɔk ram pɛl. Ɛ jɛ ni lät ja̱a̱ŋ 91 lät ɛ kɛn ɛ mi tëë lia̱a̱ mi wä kɛ ɛ Kuoth näk ɛmɔ kɛ tekɛ duer. Cikɛ Nuäärä näk ɛ tɔ. Ci gar mɔ ala political extremist cɛ lat. Gar mi cɔal Adut Sabit. So cɛ gak lɔŋ kɛ gar gual leni mɛn gak ki däman. Cɛ juan ɛn dämuɔr kä ŋäc jɛ gɔaa mɛn ci lat lo̱k jɛ mɛ gar tiɛn mɛ mɛn mɛ dɔŋ nɛy diaal community ca lo̱k. Inɔnɔ kä nɛ kɔn tɔ jälkɛ bikɛ ben jiäkni kɛ na Taban Dɛɛŋni wut i̱ cɔal i̱ Ezekiel Lol Gatkuɔth ni tekɛ ni kɛ tec tekɛ ni kɛ pension kä Gambɛla duŋdiɛn ben duŋdiɛn tɔ̱ɔ̱c taar kä nak kä nak ja̱a̱ŋ kɛɛl. Kä i̱ ja̱a̱ŋ ro̱o̱diɛn käp ala thil ja̱a̱ŋ wä kui̱ Nuɔɔrä. So nɔmɔ kɛl bä lat yɛ. Ala nɛmɛ mɛn cä lat yɛ ko̱ cia liŋ bia wä ciɛɛr kä bi Nuɔɔr diaal bi kɛn ŋa̱c kɛ kɛn lan ka lat ni wän bä. A kuat a ta̱c kɛn ɛ wut mi ala Panɔm. Ala wut mi cɔal Panɔm Kɔŋ Tɔp. Ɛ wut luaak Kuɔth kä ta̱a̱ ŋuic kɔn ɛ jɛ. Raan duel Kuɔth mi nyuɔ̱n ɣöö la Bible la ja Bible study cɛ lɛp la ja ŋi̱i̱c online lät ti ŋuan. Mɛni mëë ci ben cop kä debate mëë ci Gatluak Buɔ̱m Pal ben kɛ raar kä ɣöö ɛ na lɛt. Ɛ nɛ diaal ci wä te luaak Kuɔth. Ba lat päl, ba gaŋ lɛn kɛ dan ba päl, ba kɔn nɛ ŋuɛni ja̱a̱n te pɛn kɛ ŋuɛni kɔn kul te luaak Kuɔth. Nak na bɛr nɛ Gambɛl. Bit ŋuɛni luaak Kuɔth. Li̱w na kɛ buath nɛy tin di̱t in dɔŋ pur kɛn ji̱ wi̱i̱ni ci ŋuɛni diaal i̱ bɛrɛ kä i̱ duundiɛn ɛ gɔ̱a̱r. Te na luaak Kuɔth. So na wä, na pal bä kɛ na lɛt. Dämɔ cu ben debate mi di̱i̱t mɛ mëë cu kɛn mi kac thi̱n ciɛ lat jɛ la mi gɔaa mëëdan. But cu duɔ̱ɔ̱m pɛl la debate mi di̱i̱t mi cu wen kä Man Nuɔ̱ɔ̱r diaal TV. Inɔ mɛ mëë ci gua̱n kuäär Man Nuɔ̱ɔ̱r diaal TV cɛ wä ruac thi̱n. Mat Nuäär kä ŋuan ti bia min cu ruac thi̱n cu gaak cu mat kɛ nɛy ti kɔn i̱ ku luaak kɔ support. But ɛn Panom mëë latdɛ jɛ ɛn ŋa̱c jɛ. Kɛ cä riɛt cä video ka̱m raar la Panom cɛ bɛ la raan luaak Kuɔth bɛ ben confuse mi wut in di̱i̱t. Bɛ la tëëk objective dee mi dɔ̱diɛn mi latdɛ mi yɛrɛ Nuäär tin gɔw tin dee Nuäär freedom dee kɛn dee struggle of Nuäär freedom nɛy tin kulɛ tuɔɔp kä Nuäär tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ yɛrɛ kɛ. Cɛ rɔ kulɛ pa̱r raan luaak Kuɔth kä cɛ gulɛ raan luaak Kuɔth. Kɛ thil raan luaak Kuɔth mi kui̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdi, thil raan luaak Kuɔth mi thuɔ̱k lat mi dee kui̱ dui̱r kɛ mi lat kɛ kac thi̱n. Ci Panom pɛl ɛn ta̱mɛ la raan SPLM-IG, raan ja̱a̱ni. You know. Ala if dɛn nyuuth Panom ɛ raan ja̱a̱ni kɛ yɛ jɛn. Ci Panom cɛ Riɛk Macar cɛ nyɔk nööni kɛ lat yɛ cɛ kɔn lät kä Gatluak Bum. Cɛ Riɛk Macar nyɔk nööni kuɔy lɛ thiec. Lɛt ciɛ kuɔl ca leny ni Riɛk Macar mi da̱ŋ la lat kɛ raan Ŋundɛŋ cɛ lɛ pɛl ɛ Christian. But mi wa guic ɛ dɔl ni Riɛk Macar kɛ go̱o̱r ɔ dee Riɛk Macar dee Riɛk jek. Kɛ jɛn dee Riɛk Macar thiec jɛn puɔ̱nydɛ ŋa. Ala raan ci rɔ bi cɔl ala raan baaŋ. Ɛn ɣöö ji̱n wut mëë cä lat yɛ kɛ video yɛ nhiam. Wut ɛ ɣöö bi te difficult in ti face tëëkɛ ti ci lat. Ci ɣöö ram mi ni Bible ila wi̱i̱ luaak Kuɔth ni ciaŋ kä mi̱th toth lɛc ku Bible lɛc ku pak kä gɔaa puɔ̱nydu thil i̱ piaar mi ci kɔn jek. Bi rɔ cɔl i̱ wut. So ci bä ji̱ wuni. Mëë dan jiɛn i̱ jɔc ram mi kɛn la tëë nɛy ti la mi̱th gua̱a̱rdiɛn. Kä juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Nɛy ti na naak tin ci rik ti ŋuan lat tin ci lɛndiɛn defend. La kɛn te gua̱a̱rdiɛn mi ci nɛy nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n thil mi lat ci bi ku nath. Nyuurä ni thɔŋ mi te yɛn a class dun gɔl kɛ mi thiek ni jɛn kɛ mɛn. Kɛ yɛn wuni ko̱ ti yɛn kɛ sex organ, but ci ji̱n wut kä ta̱a̱ ni wut duɔl lat kɛ jɛ. Nɛy tɔ̱ tekɛ thi̱n kɛ kɛn class kulɛ jɔɔy wal. Ɛ kɛn ci rɔ dual luaak Kuɔth kɛ dual. Kua ka̱ny lɛ ɣä ka̱ny kun ar lɛ ɣä par kɛ puɔ̱ny Bible kɛ bɛ wee mɛ cɛn gak go̱o̱rä ɣöö ta̱a̱ kɛ luaak Kuɔth. Ji̱ Israel mɛ la kɛn nyi na mɛ tɛmɛ ruac kɔn. Ŋuɔ̱t ɣä kɛn lɛn den defend kä Arab kɛn Palestine. Kɛ kɛn nɛy tëë dap kɛ ji̱ Israel. Thilɛ raan luaak Kuɔth mi nhɔk yaak. Mɛn dɔ̱diɛn mi la kuäni kɛ ancient time la ka guic kä video ni kɛl pal ɣä kuɛn ni rɛy Bible ɣä. Guic kä video ni kiɛn Bible bi guic kɛ ɣä ti kɛ ɣä ji̱ ram mi ŋäc computer. So bi Bible bi guic kɛ video. Bi ŋa̱c gɔaa ni ɣä göök tëë wal. Ci kɛn dual kɛ kua̱r tëë kiŋ tëë la raan ŋuɔ̱t kɛ ni nhiam nath. La raan thuɔ̱k dhilɛ lat. Kɛ ŋäc jɛ Kuoth lar bɛ lar kuäär ɛn ɣöö yi Kuoth lar ji̱n ɛ ci bia kuäär. Ba i̱ woc kuäär kä kä dee ni näk ɛ ca tha̱a̱ŋ göökni ca gör ba naak dhal kɛn. But kɛ ŋɛɛny kɛ la raan duɔ̱ɔ̱r ya lat bi thuɔ̱k bi wä lat. Mi bi kɔn kä tam tɛɛkä la ram la guic kɛ luaak Kuɔth bɛ ruac Kuɔth lat. Mi ɛ pastor kiɛ ram ca ka̱m ruac Kuɔth kɛ cieŋ mɔ kä bɛ na anɔɔy. So ram mɔ jɛ ram la thuɔ̱k kɛ thuɔ̱k ɛn tam wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jɛn ci ku la mɛn ku na la anɔɔy bɛ ku lɛt ciɛ kueth ni na kä lat ni thuɔ̱k. Bi na dɔɔr luaak Kuɔth bi tha̱a̱ŋ na thi̱n ni ni̱n. Ram kun a lɛ näk ɛ dɔaal kä te ruac gɔy ɛ gua̱n kackɛ thilɛ Bible mi lät ni na kɛ Bible guɛlɛ ti lät kɔn kɛ. Guɛlɛ kɛ everybody thil ram dee lar tin lat ɛ wä kɛɛl kɛ Bible. So mi gui̱i̱ ram lat Bible ɛ gɔaa lɛl ɛ ŋa̱t kä ba nhɔk tëëkɛ riɛk kɛ bɛ tin kun kual lat bɛ ɛ gɔal. Cɛ na lät ɣöö ti lät kɔn kɛ ti jiäkä. Kä kɛn nɛy ti Panom Tut jiëëdiɛn. Ala Panom Tut ci raan luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö thil raan luaak Kuɔth mi dee jiɛɛn wëë kä ram mi nääk nath mi kiɛɛl lɛr mi näk ɛmɛ gaar tiɛn ɛmɛ mɛn kɛ ɣöö kɛ nɛy tɔ̱ɔ̱k ɛ tribe mɔ nɔnɔ gua̱a̱m thil dueer ɛ thuɔɔk com ti a lat kɛ ɣöö nuɔɔri dueer yɛn kuaŋu. Da̱a̱ dueer ɛn ɣöö lar jɛ ba kuäär lɛ gɛr kä mi thil election ku kool ɛ pa̱a̱th di Salva Kiir mëëdan. Kɛ ɣöö dee jalap ni ilok dee kɛn ɣöö thil election i̱ kɛn mal dee nhɔk dee kɔn jɛ ɛ buɔ̱m ku kɔn te run di dɔɔr. Mi tëë guur mi te gua̱a̱k köör mëëdan la ya lät ta̱a̱ ëëdan ëë ci na struggle kɛ kɛ ɣöö nɛy ruac tekɛn diaal kɛ nɛy te ŋäc story kä gua̱nikiɛn tëë ci ko̱o̱t tɛr. Ci na ruac baaŋ. Ci guur kɔn i̱ dec bɛ i̱ ku la̱t tëë kɔn i̱ kɛn kɛ la̱t dɔɔr kä gua̱ni kɔn dak ram mi kɛn wä dee ikɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ji̱n lo̱k i̱ mëëdan ka̱p kɛ na kɛ käc ni dho̱ri. Ɛn raan cɛ dee cɛ face. Bɛ kulɛ wä palic kat nɛy tëë ci duth thi̱n tëë ci story ŋa̱c kɛɛliw. So mi guur wä dee kɛ mëëdan kä cɛ i̱ ŋi̱eec dee ji̱ ŋi̱eec kä ɣöö ja̱a̱ŋ tuɔɔk kɛn kɔn ɛ näk ɛ ŋot ɛ rieen na ɛ jalap. Ci ɣän bap in tuɔɔk kɛ Riɛk Macar ɛ mi te thi̱n ɛ guɛn. So nɛy diaal ɛ thia̱a̱c ti kɛn diaal kɛ mi̱eth kua̱n. Ɛ kuän naŋ na. Ci ɣöö ŋäc kɛn jɛ mɛ lät ja̱a̱ŋ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. But ɛ kuän. Kɛ ɣöö guic kɛn kui̱c ɛmɛ ca kui̱c mi rebel mi thilɛ mi jiäk ɛ thi̱n. Kä dee ram mi raan Kuɔth dee wä gua̱a̱k kuan. Ɛ cɛ lan ɛ thuɔ̱k. So nɔmɔ ci jɔɔc kɛ jɛ gɔaan ɣöö tëë mi läti, mi läti kä nuɔɔrä kɛ ɣöö mi la wiaa kä mi ni ram mi figure ɛn cia dee rom mɛ bi li̱wä kɛ ɣöö thil mi ci lät nuɔɔrä kä guiɛ ji̱ thil mi bi lät kä nuɔɔrä bä nhiam. Kɛ ɣöö kun a mup la yɛn pal ni ko̱r kɔn nak nyuur kɛ wanɛ luaak Kuɔth banɛ ɣöö nyuur thi̱n. So ji̱n ŋa̱t ji̱n nɛɛk in di̱i̱t tin ci munikiɛn döthin kun a näk ɛ pɛl. Bi ja̱a̱ŋ ku la bi ba na bi ji̱k na luaak Kuɔth la bi̱i̱th ba gaat bi näk kɛn ŋa̱t thil ŋuɛn ti bi hath. Ti bi ko̱r luɔc jɔk. So bi diɔm wee ji̱ directly kuay a tɛk directly. Inɔ kɛ go̱o̱r ɣöö bi kɛn raar bi lat mɛ luti kä nuɔɔr mɛ la ram mi cir yɛn dee romɔ. La wee a käm raar bi lat jɔɔr. Ji̱ ram mi nyun nyun mi thim bi lät kä na. Ɛŋu bi ku lät kä na? Ɛ jɛn Baibol bi kuëë na, Baibol ŋa kui̱c mɔ? Baibol ŋa kui̱c mɔ ram bi ku lat Baibol bi la ruac Kuɔth ŋa? Kui̱c gaat tiɛɛn pay dap kɛ ruac ni ŋa̱c. Kä mɛn duundɛ Baibol tëë Baibol mi dee gua̱n ɛ mat kɛ ram moc yio̱w. Ala wut mi ala Panɔm mɛ lätdɛ kɛnɛ ci Brown. Ala la̱a̱cdiɛn kɛl ca kɛ jur. Ɛ wut yal Lam Bo̱th kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr alɛ kɛ wut cɔal Gatruoth May. Ca jiök ji̱ luäk ci Brown kɛ Nuäär diaal ci rɔ riɛt ci Brown kueth kɛ ci Brown kɛ tin lätdɛ tin kueth Nuäär ɛ kɛ luäk ci Brown kɛ cap mi bi la̱t nyɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p duël Kuɔth la bi na wä challenge kɛ duɔ̱ɔ̱p mi. Ɛ jɛn ta̱a̱n ci tuɔɔk ɛn ca ku jiäk ɛn ta̱a̱ mɛn ci nɛ circularize kä ca ŋa̱c ɛ Nuäär diaal a te kä social media ɛn ɣöö Panɔm lot ɛn ŋu. Kɛn Duk Riɛk Macar ɛmɔ jɛn ci Panɔm ku jɔɔc kɛ jɛ mɔ ɛn ɣöö ram ci thia̱a̱c. Kuayɛ bɛ lat yɛ kɛ ɣöö ŋɔak diaal ba lat ɛ ko̱k diaal ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö wut yɔal Panɔm cɛ thia̱a̱c. An tëë ruacni bɛ kua lat ɛ la kueth ɛ nɛy tin ruac kɛ kui̱ kä ɣöö dee Nuäär te baŋ. Kiɛ dee Nuäär te cuɔ̱ɔ̱ŋ bia cuɔ̱ŋ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn mɛn lätdɛ. Kɛ ɣöö thia̱a̱c ci na bi ga̱a̱c kɛ jɛ. Thil ram mi ci thia̱a̱c whether ku te kä Australia tëë kä USA ci Brown tëë kä USA ku te run ti kä USA lɛt te lät rɔɔdɛ kɛnɛ wän kä rɔɔdɛ. Kä cɛ ben jɔɔc ca ben tiam ni kɛ US mɛ lɛl amɔ yio̱w. Yio̱w ti dee lɛ bɛ lɛny ni yio̱w ti te kä first world. Lɛl gup ram te ni kä South Sudan mi ba̱ny piny. So nɛy ti ni tɔ̱tɔ̱ kɛ nɛy ti thil ŋi̱th. Ɛ nyɔk ala human being tëë kɛ different classes. Tëë nɛy ti cak. Cɛ kɛ ta̱a̱ dɛɛl dan kɛn man pɛlɛɛk mi a bɛl mi a wɛɛr piny dee wän a dueel wa ŋot thi̱n. Guurä bɛl in cam piny. Kɛ nɛy tin flexible ti la raan wi̱cda gul piny bi duɔ̱ɔ̱r jɔm kä kɛɛl kä bi lɛ guic. Bi na guic. Kɛ ɣöö kuän ŋi̱i̱c jɛ riɛk mi cɛ te thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä thilɛ jɛn i̱ wen la ŋäc i̱ mɛ la cɛrɛ kä ɣöö ɛŋu cɛ di̱t nɔmɔ ɛŋu bi ben kɔɔr. Kä cɛ na jiɛk ɛn nɔnɔ wen. Kɛ nɛy ti luŋni wi̱cdɛ piny kɛ ɣöö cɛ jek bɛ ɣöö guuni dueer ɛ wa näk thi̱n. Nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti kual juɔ̱ɔ̱r wal tin kual jur i̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nakä. Ala let me tell you my friend. Riɛk Macar guic ɛmɔ mɛ tuɔɔp na jɛ nɛy tin tuɔɔp kɛ Riɛk Macar in diaal mi ci wee guic a i̱ kiö ran kɛ nɛy ti pɛl pɛl te ŋäc ŋɔak ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɛn ŋɔak naturally ci ma educationally. Nɛy ti Kuoth kɛ cak pɛl ŋäc raan ni ji̱ ti̱i̱t ɛn ɣöö Riɛk Macar mi go̱o̱r näk dee jɛ ja̱ŋ go̱o̱r ni mi a bath ba nɛy diaal ba yu näk. Kɛ ɣöö guic ja̱ŋ ɛ jɛl ram min ca ŋa̱c ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɔ bɛ lia̱a̱dan bɛ dhil express wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bi lia̱a̱dan jɔɔyɛ bɛ wi̱i̱ a lɛt na mɛ ba na käp. Nɛy ti näk na. So ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ a kiɛl lɛr ti thil mi bikɛ ŋak go̱o̱r ni ɣöö Riɛk Macar a bath kɛ kɛ nhiam kɛ ɣöö jɛn waŋ nuɔɔrä. Jɛn kulɛ guic wi̱i̱ ɛ nuɔɔr diaal kui̱ Riɛk Macar. Ci na wi̱i̱ ɛ ca rɔl position rɔl ni freedom. Ala pek position ti la ka̱m kɛ yɛ tɔt ba raan ka̱ŋ ba il ben lɛ lan ɛmɛ nɛ ja̱a̱ŋ bi cu wee pap thi̱n kä muɔc i̱ yio̱w ti tɔt. So ti pɛl ni jɛ ci ta̱a̱n man pɛlɛ kɛn dee lɛ la wi̱cda luŋ piny bɛ wä guun gua̱a̱n wa ŋot thi̱n. So jɛn ta̱a̱n lɛt ja̱a̱ŋ köö cɛ pɛl kɛ jɛn gat rɔ lat ji̱ kɛ nhiam. Gak ɛ raandiɛn i̱ ŋu ci rɛ wä defend kä lat ni thuɔk ram mɛ köö cɛ qualified kɛ lɔw. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö lɔw lot ni ŋu kä thuɔk dee lat i̱di ɛ jɛn i̱ cu thuɔk lat kä ɣöö ji̱n ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ na näk ba dhil näk mi tëë duɔɔp nakä. Whether kua duɔɔp cuɔ̱ŋ kiɛ diɛr ba näk jɛ. Cɛ lat ɛ ɣööŋ ca nɛn ɛ kɔn diaal kä social media. Kɛ lat ɛ ci kä Arabic ciɛ lat kɛ thok ja̱a̱n. Lat ɛ ni kä Arabic la jɔc ɛ tɛny Arabic mi jɔc Arabic South Sudan. Jɔc ɛ tɛny thilɛ mi dee rɛ tɛ̈thin. Cɛ ŋuɔk däman mɔ. Kɛ lueek ɛ jɛ cuwä kä lueek nɛ yɛ. Especially ji̱ ram ci rɔ ban mat recently kä guli tey ni wen wa ji̱ raan lɔa Kuɔth guli raan Salva Kiir Mayardit. So kä nɛy ti kɔn ɛ a käp kɔn kɛ figure kɛ waŋ. Kɛn ma ci ram mi ŋäc ŋɔak mi wut mi pɛl. Ci kapdiɛn di dee enjoy. Kä jɛn Gat Macar la ɣet ɛn mi ca näk dee nɛy diaal kɔn dee li̱w ɛn diaal dee kɛ näk. Jɛn Gat Macar kula riɛk ɔ jɛ la waŋ kä Nuäär ɛmɔ kɛ jɛ la waŋ guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ bi South Sudan bi dhil naŋ kä development. Ala Salva Kiir Mayardit tɛmɛ la ruac mɔ kä social media ba naŋ ɛn gua̱a̱th ba cuŋ thi̱n ba moc kɛ lat lɛt kɛ ɣöö ba kulɛ wä dɔl ji̱ TikTok. Kä ni riɛk mi nɛn naŋ jɛ dɔl jɛ jɛn first time kä ɣöö ba riɛk dɔl kɛ ji̱. Mi ku riɛk lɛ ben thiec jɛ dɔl i̱ jɛn ji̱n first person. Kä riɛk mi nɛn jal jɛ kä social media la dɔl jɛ. La jal ni la lar jɛ ji̱ ram correct ɛn dee mɛn dee South Sudan luaŋ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn ti ji̱ rul ti kɔŋ ci ma ji̱ South Sudan. But you did your first test. My friend, let me advise you. Nɔmɔ cu nyɔk mɛ bi li̱w. Ala cam ni yio̱o̱k bit kä ti ca ka̱m tɔ yɛn ɛ wut yal ci Brown Bol kä cam ɛ kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti. Cu riɛk cu kɔɔr. So kɔɔr riɛk bɛ inöŋ riɛk ti ŋuan. Kä riɛk ram mi ca ram mi lɛt la ŋäc mɛn lɛt kä i̱ Kuoth rial kɛn ɣöö bi ji̱n kä Kuoth kä bɛ tem bɛ lɛt kä nuɔɔrä kɛ ta̱a̱ i̱ nuɔɔrä cikɛ cuc yɛ kɛ run diaal kɔn te kɔn run ŋuan cuc kä. Te kɔn cuc kɛn wal nikɛ tuk ëë tuɔɔk ɛ kum ɛ kɔn cuc tɔ ɛ kɔn kap ɛ mɛn kɔn piny ja̱a̱ŋ tɔ ba wä pal jɛ dic i̱ tɛɛr kɛn mun ba ciek dhɔm ɛ te gua̱n ɛ thi̱n ba päl ɛ dic. Cam kɛ ɣɔɔ kɔn la bɛn ka̱n ni thɛɛk in di̱i̱t mu mɛn la̱t jɛ kɛ ro̱o̱ lan kɔn nuɔɔr ba bɛn ka̱n ni thɛɛk in di̱i̱t ja̱a̱ŋ bi kɛn wä cam ba wä kɛ dic ni pal ɛ kɛ. Nakä nɛ kɔn ji̱ kumä kä wa a tɛɛr ni mɛ te jalap ɛ na ci yiëëth kɛ in ja̱a̱ŋ. Ca election bi nyɔk lɛn bä ɛ kɔl a majority ci yuɔr kɛ separatist la kua wut ab dik ni jiɛɛk mɛ ci ben jɔɔc la yɔ̱ŋ kɛ mi näk kɔn kual yurä kä. Kɛ bi Sudan bɛ raar nɛ kiɛn tëë cɔal i̱ ŋa̱t ja̱a̱ŋ kɛn diaal mɛ ni dho̱o̱l ruac mɛn daan. Mi raar kɛ puc ja̱a̱ŋ a biɛl kɛn diaal kɛ Muslim ni kɛn diaal ci riɛt kɛ ja̱a̱ŋ mëë daan lat kɛn i̱ ɣöö den a te kɛɛl jalap yur kɛn communist kɛ kɛ tɛɛt kɛ. Nɛ tëë yuɔr i̱ tëë Pastor Fakir kɛ ri̱wdiɛn lɔ̱ŋ 75% kɛ nuɔɔrä kɛn ji̱ Equatoria. Kɛn yuɔrä kä ɣöö na wuɔyä jalap, jalap dee na ku loc jɛ di kä loc te ta̱a̱ nath jɛ kɛɛl jɛn ku kɔl cuuc kɛ jɛ mɔ. So ji̱n mi thil i̱ story lɛ ni ŋɔak baaŋ ci Bible ŋa̱c i̱ lat ni na wi̱i̱ rɔ mat kä ti kui̱ luɔ̱ɔ̱nkiɛn. Go̱o̱r rɔ raan mi guur li̱w, go̱o̱r guur ram mi dɔ̱diɛn mi wä dee mi guur lɛn bi thee gɔaa kɛ mɛ näk ja̱a̱ŋ na ŋu. Kä ja̱a̱ŋ tuɔɔk kɛ näk nath ni nɛy kä nuäärä tuɔɔk kɛn cuɔ̱c ni nɛy bɛ i̱ wä lat i̱ story gɔaa. Bi kulɛ wi̱i̱ a kɛn raar bi Riɛk Macar ben ka̱m raar ti ci dee dom kɛ. Riɛk Macar ɛŋ ni dhol generator mɛ ca wi̱i̱ yɛn kɔɔr mɛn operator na dee yɛn rom yɛn jɛ. Jɛn cɛ lɛt la ko ɛn ɣöö lɛpɛ generator kä ca yɛn tämɛ ca wut ko cɛ duɔr face ca yɛn bɛ raar kä sijin. Bɛ lar ɛn ɣöö mëë dan ca yɛn kɔɔr gat Macar ko kan jay. Kä mëë yan jɛ ŋu yan jɛ ko ca ben jɛ la bum waŋdɛ duŋ cɛ dual la tiɛ rɛp rɛp lath ɛ dee dɔl dee ba̱ny piny. Ko operator. Yan yɛ kuɛ a waŋdɛ guic thiɛkɛ cɛ diɛɛr kɛ ɣöö dee kɛ bi näk ɛn gat Macar kɛ. Cu ji̱n. Tëë mi ca lät kä ji̱ mɛn kuäär ni a guic rek ɛ ciek mi kaw. Tëë mi piaar mi te puɔ̱ny ni mi ci kɔn nɛn wut la tëë mi dee lɛl. Kɛ jɛn ku ruac ji̱ gat tɔɔt. So ci na disappoint ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duŋ gat Macar. Ala Riɛk Macar mi tëë thiec jɛn ɛ. Ca nhɔk ɛ nuäär ti ŋuan. Ala di ji̱ gɔaa. Nuääri yio̱o̱ni ciɛ kuɛ̈ɛ̈ nɛy ti ŋuan kɛ ta̱a̱ kä ca gat Macar la̱th ni thiec in ca nhɔk. Kä Gatluak Buɔ̱m Pal ɛ kurɛ wä compare ɛ bia ku lät lɛn ɛ debate ji̱n ŋu dee ku la̱t mɛn ci ku la̱t kä Gambɛl mi ji̱ raan Gambɛl ŋu. Tëë mi la̱t ɛ kɛl. Kä Gatluak Bum ciɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee na tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kua ben pälɛ kɛ jɛn dɔ̱ɔ̱r nuäär ni. Kɛ ɣöö lat ni ɣöö nuäär ɛ kä te freedom kɛ ɣöö kɛ na kä kɛ nɛy ti ji̱ lɛɛn kɛ kɛ ji̱ kɛ bɛr kɛ ɛ kä te cuɔ̱ɔ̱ŋ wä pɛr kɛ bɛr. Ɛ na ca cieŋ jiäk ɛ nɛy ti na ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n ɛ ti thil ko̱r kua na lɛ cieŋ jiäk kɛ politic kua na lɛ cieŋ jiäk kɛ nuäär ti ci mi ti. So lueek ji̱ kä nɔmɔ, very, very disappointed point. Lueek rɔk jɛ cu kɔn kɛ wä bi wä nhiam mi wä nhiam bi piith kɛ nuɔrä. Kä bɛ jɔɔc bɛ wiaa riɛk mi di̱i̱t kä ji̱ ci rɔ bi wä luɔ̱ŋ luɔ̱ny thi̱n. Cam yio̱o̱k ku maath thi̱n ca ka̱m i̱ ko̱ ci nɛy kɔr jiäk ɛn ɣöö ca i̱ mat. Yɛn ɛ ci bi rɔɔn kɛ yio̱o̱k ku yɛn lɛr kä social media bia nɛy tɔ bia bi lɛr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ya thi̱n ca kɛn päli. Tia wä tha̱a̱ŋdiɛn cä guic ɛn tämɛ wä tha̱a̱ŋdiɛn mi luny kɛ jɔk la raan a lar i̱ kumɛ Salva Kiir ɛ gulɛ kumɛ kä mëë caŋ kɛ kueth kɛ ni riɛk la raan kueth ni riɛk ɛ däp däp ɛn ti ji̱diɛn ni kɛ pa̱n nani. Cikɛ luny jɔk ɛn tɛɛ. Cä raan guic pan kä jɛ la ruacɛ la ruacɛ gɔaa kä la riɛk ɛ kueth ni ciaŋ. La cɛ jɔc mɛ lat ɛ cɛ ŋäc raan gɔaa ni ɣöö bi duɔɔr lat kä bi ŋa̱c. La kui̱du yäŋ jiɛk ɛ bi li̱w thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ political party mi latkɛ. Latkɛ ni ɣöö nuɔɔri kɛ gɛ̈th kɛ diaal. But nɛ kɔn in dɔaar tekɛ Jubɛ. So jɔɔc ɛ ca naŋ kuän. Tëë kä ɣöö tëë kukɛ na lɛ ben bath tëë politic latkɛ. Politic jaani. Ni pa̱nykiɛn tekɛ position mɛn kukɛ jal lam bo̱o̱th ŋa̱t ni. Ci duniɛn jal a pa̱t pa̱n ba. Kɛn ma dee yɛn a kuɔk ɣöö kɔn canɛ wä. Canɛ wä kä country dan bi kɔn kul wi̱i̱ a liɛm ti bi wä liɛm ni ja̱a̱ŋ opposition ni kɛn kuɛn i̱ cam kɔn. Dee kɔn wi̱i̱ a beggars. Kä country dan gɔaa. Kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy kui̱ support ɛn ɣöö kɔn can wä kui̱ ja̱a̱ŋ kɛ resource kɛ kɛn ruec kɛ lɛl ŋuɔ kɛ cɛ kɔn jiɛk bi kɔn kul wi̱i̱ a liɛm ti kul liɛm ni kɛ la slave. Kɛnɛ beggars. Kɛ wec mi käm kɔn raar kɛɛl ɛ la kɔn citizen ɛ kɛɛl. Ɛmɔ dee daa mi dee support ram mi intelligent. So duer. Ɛ duer. Mi kɔ ben kä agenda dɔ̱diɛn ɛn cä lat kɛ kui̱ nuɔrä kɛ kui̱ separation kä. Kä ɣöö kua nuɔrä kua separate kiɛ kua divide into different sample kɛ ɣöö bɛ kul te gua̱a̱th, bɛ kul te opportunity. Mi ba kul jek riɛk mi ba kul lath wi̱i̱ Gat Macar. Yɛn nuɔrä. Bä repeat la jɛn third time to repeat that video. Bä repeat again. Ala kɔn mɛn go̱o̱r kɛ mɛ latkɛ. Mɛ lar jɛ mɔ tëë Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mi ciöt rɔɔth i̱ jɛn ba lɛl nɔmɔ ɛ kac. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ bɛ nyɔk repeat ni ɛ ta̱a̱ ɛ cä lat ɛ pan ci ɣöö ci ruëëc wi̱i̱dɛ. Ɛn ko dɔ̱ la raan wee dɔ̱ raan wi̱i̱dɛ nyuɔ̱ɔ̱n ruac ɛ lat ɛ ci ɣöö ruëëc wi̱i̱dɛ pan cɛ lat. Ala Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ mɛn go̱o̱r kɛ ɣöö ba ciöt ɛ bɛ bä raar kɛ jɛ bee ni kä gaat nuɔɔrä. Tin la gaat kɔn pa̱ny kɔn ji̱ kɛny cikɛ Salva Kiir jiök kɛnɛ Bol Mel ji̱n ɛ. Ɛn tɛɛ cɛ jɔɔc ci duɔl buɔ̱m kɛ ɣöö yɔm mi wa riɛk kä kuɛth kɛ mi ci ma thuɔ̱k wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ action ka̱n. Ba ben käm ni puɔ̱ny ni ji̱n Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ba na naŋ kä kɔɔr in di̱i̱t kɔɔr wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn dɔ̱ da kɔɔr Africa Union kiɛ kua naŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ. So bɛ jɔɔc nɔmɔ luk ɛmɔ bɛ Salva Kiir gɔn. Kä Salva Kiir lo̱k ɛ luk kɛ ɣöö ŋɛɛ jɛ tëë dueer jɛ ram in ku dueer ɛ te thi̱n ku dueer la ka̱n ku lɛ wä lath wi̱i̱ riɛkä. So nɔmɔ kä kɛ nɛy tin la nɛy tin moc kɔn kɛ rik ki la decision in kual kam Salva Kiir kɔn ŋa̱c ɛ tɛny tɛ ja̱a̱ŋ ci gul thil duɔ̱ɔ̱r. Ŋi̱eth dhiɛn ɛ yɛ mi ti ma̱a̱ny ni kɛ luk ɛ ci kɛn ɣɔn dee kɛn luk ben a tetkiɛn baŋ gua̱a̱ ka̱n dueer ka̱n kɛ gɔ̱r. So ca rial kɛ kɔn ɛ yɛn ji̱n Salva Kiir lan in duɔ̱ɔ̱r la wut ɛ cɔal Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ci nɛɛkɛ la ji̱ kɛny ci kɛny raar kä ruac ɛlɔ̱ŋ ji̱ social media kä tɔ. Nɛy ti kɔ̱ŋ ji̱ ben tiɛɛw nɛy ti kɔ̱ŋ bit kɛ mɛth but nɛy ti ji̱ kɛny di kac raar mɛ mɛn ruackɛ. Kɛ kɛ nɛy bi riɛk ja path. So kööp ɛ kul te mi bi difference nööŋ. Canɛ lɛt cie go̱r cie kua tar gɛn Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ lɔ̱ŋ bi ji̱ kɛny bikɛ yo̱ rɔ yo̱ da̱a̱k ji̱ bɛ tiɛɛw. Bikɛ nyuur nyuuriɛn bi nɛy rɔ nyuur nyuuriɛn la gaŋ nɛy raandiɛn. Ɛn gua̱a̱k cikɛ rɔ da̱a̱k kä different sample. So bɛ kul jɔɔc bɛ kul te ti lat kɛn cie go̱o̱ny ɣä rɔ ba ti lat kɛn te go̱o̱nydiɛn nɔ ba kul nööŋ ba kul bin lath wi̱i̱ri kɛ ca ji̱n ya lat nuɔɔrä. Nɔmɔ ŋa̱c jɛ gɔaa. Bɛ nyɔk repeat ŋa̱c jɛ gɔaa nuɔɔrä. La cuanɛ nhɔk ni wä ba kɔn divide. Division a tekɛ ram mi cia jiɛn kä kɔn la ca kɔk ja̱a̱ŋ bi cua ja̱ŋ. Banɛ cu ŋa̱c ja̱ŋ. Kɛ cäŋ lɛl ruac gua̱a̱r diɛn bä banɛ la ram mi ci raanda bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ ŋa̱c ram ca moc yɔw. Ku defend yɔw cɛ defend thuɔ̱k. Banɛ cuɔ̱ŋ kui̱dan. Inɔ. Nɔmɔ di nyɔk ni lät yɛn ɣöö jɛn cap in lat kɛ ja̱a̱ŋ nɔmɔ min kua kɔɔl ɛ delay kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛn tɛmɛ mɛ a kɔɔl delay na thi̱n bikɛ jal kä ni Ezekiel Lol Gatkuɔth dee guɔ̱ŋ kɛ kac nɛy tëë cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ dee kɔn iran jäl i̱ cuɔ̱ŋ kɛ cik kɛ lɛ la cɛ jek kɔn moc bo̱o̱m kɛ jal kɛ wäär kam nath kam ni nath kɛn wun dit. Kɛn ba jak tɔ̱ɔ̱n tɛmɛ bikɛ jal kam ni nath la go̱o̱r kɛ dup tin dee nuɔ̱ɔ̱r dak piny kɛ kɛn. But ci kɔn bi nhɔk banɛ ŋuɔ̱t jäl kɔn kɛɛl ci ni kɛ kɛɛl mi kɛn tööl. Jäl ni ni kɛɛl ci ni kɛ kɛɛl kɛn tööl banɛ ŋuɔ̱t jäl kɔn kɛɛl lat kɛn nyiŋkiɛn ci kɔn bi care about them. Inɔ kɛ bi kɔn ŋa̱c in gɔaa mɛn la esteem. Mi ka̱n jɔk ci ji̱th jiath ci kɛn dee rɔɔl. Ji̱th jiath rɔɔl kɛ ca da̱a̱k kɛ ŋa̱t kɛ mi. Bi ji̱th jiath kulɛ jiääk kɛ thil gua̱a̱th jɛ kɛn ku kɛn few observe thi̱n. Inɔnɔ kä bi mi bikɛ dhil spoil kɛ mi jɔɔcɛ ca jiath ŋok bɔ thil ji̱th ti raar bikɛ spoil kɛ thil gua̱a̱th jɛ kɛn sunlight thi̱n. Kä rɛw tɔ̱ mi la connection diɛn la esteem mi ka̱n dak ci kɛn bi dak. Kɛ nɔnɔ esteem ɛn ku la puɔ̱ny jiath kä kɔn ɛ Riɛk Macar. Riɛk Macar mi wa lony thil ram bi dɔl wa gatdi. Ɛ pa̱a̱l ɛ gatdi kɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ji̱ ram ɛn ku thi̱n puɔ̱ny Riɛk kɛnɛ Gabriel Duɔ̱ɔ̱p Lam. Ni ŋɛ cäŋ ya Riɛk lony ba dhil lony. Mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn a ji̱ thiec jiɛn ti a yieen kɛ politic ni kɛn diaal bi Riɛk ɛ gɔny ba ka̱m raar. Ba lony mi ca Riɛk lony. Inɔ Riɛk gaŋ jɛ ni ji̱ luaak kɛ ba kɔn kul divide. Wut cɔal Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛnɛ Ezekiel Lol Gatkuɔth kɛ Gatwec May kɛ Lam Both bikɛ jal bikɛ Nuäär moc kɛ different politic. Bikɛ nɛy tin ji̱ luaak Kuɔth mɛ te panɔm ni mi ba jiök wiak mi lat ŋɔak ji̱ social media te di bi na disappoint. So bɛ jɔɔc bi Nuäär kul tekɛ division banɛ kul tekɛ chance. Ba dueer kul nyɔk lɛth wi̱i̱ rikä tin lat kɛn kɛ thukiɛn ji̱ social media. Ba lɛl ni thuɔ̱k ba wä lath wi̱i̱ rikä. Dɔ̱ dee kɔn baŋ jɛ kɛ dee Riɛk kul moc kɛ Riɛk. Riɛk rikä mɛ dee Riɛk jɛ kɛ bɛ gaat yu nyɔk kap nyɔk. Gaat tin ku raan lɛ wee dɔ̱ dee raan dɔ̱ risk. Cɛ ruac yɛ yɛn dhol ji̱ kɛny. Ala wut mi yɔal Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ gat gua̱a̱r. Inɔ kä ta̱a̱ cieŋ division nan kɔn Nuɔɔr kɛ ɣän dhol Gaa-jaak ɣän dhol in ca̱a̱ny. Inɔ podcast mëë dan nɛy tëë lät tëë kap nhial kɛ jiäk kɔw Sudan tëë la wee la use tëë la cɔal kɛ IOUs leak. Ɛ ram kɛl thi̱n. Kɛn kɔn nɛy tëë ku ŋɔak thol kä kɛm pa̱ny ba ŋɔak thol ba kul naŋ. Naŋ kä jiäk kɔw Sudan mëë ŋot IO kä jiäk kɔw Sudan. So ciökɔ ti ti ci nɛy bi jiɛɛn thi̱n mɛ bi raan li̱w. Ɛn ku li̱w dɔɔr ci ŋa̱t lɛl bi gat bɛ lɔ guäl ciök mi gat mi cal kä ci lat ruac ɛ gɔaa bɛ lɔ te ni kui̱ Nuɔɔrä. Kɛn ɛ jɔɔc na te tëëk ci mɛ bɛ thuɔ̱k kä bɛ cu gɔaa bi na ɔ thi̱n. But ci kɔn nɛy dee rɔ kɔak kɛ kui̱ yio̱o̱ni nanɛ. Nanɛ. Kä kɔn ci kɔn bi lɛt ci gaat tiɛni i̱ kui̱ kɔn. Ram mi ci cop kä run i̱ 30 cia ram mi di̱i̱t. Kualɛ guic bɛ mi bɛ raar gaat mɛ man kɔn mɛ nyiɛ man kɔn ti mɛn. Bikɛ bi ruac thi̱n jɔɔc ɛ ciɛ wun dhal ci wun diaal cik a miɛth cam ni yio̱w. Ɛ jɛn kulɛ kɛc kɛ mɛn. Kɛ ko̱r mi kɛc ni ciek thi̱n tëë wut mi dee rɛ ŋot wut mi ŋäc ŋɔak di guic tëë mi lɛl duɔth thi̱n. Kä kɛc mɛn ni kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r ca ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ ŋa̱a̱ŋ ba na ben thol ni tëc ni ba na näk cɛ mi ba na ben waŋ ni Nathir pan gaakni. Ɛ jɛn ɛ kɛc mɛn kɛ jɛ. So ɛn dee lar yɛn ɣän ci lɔcdä tɛth, bä pek ɛnɔnɔ kɛn jɛ ruacdä nɔmɔ, ɛn bia te mal bye bye. Video mɛ bä lat kɛ thok Liŋli̱th bä lat i̱ yɔɔ kɛ gua̱a̱th bä lat ni ɛ gat ɛ dhɔl jäŋ ɛnɔmɔ kɛn ji̱ South Sudan. So video danɔ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa, banɛ ŋa̱c ɛ panɔm ɛ kac kui̱, banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kɔn cuanɛ rɔ dääk, banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ te kui̱diɛn i̱ kui̱diɛn i̱ kɛn rial kɛ thee ram bi wä kui̱c mi yɛn te kui̱ mi ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn i̱ jɛn nɔmɔ dee lat yɛ mɔ, bia te mal bye bye. Thank you.